Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar semuanya Sahabat-sahabat tani dimanapun anda berada Semoga kita selalu Diberi kesehatan dan dimudahkan Rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan semoga apa yang Kita rencanakan Semoga berjalan lancar Amin Amin. Berjumpa kembali bersama dengan saya Rustam Di channel Rustam Masaleh Dan pada kesempatan hari ini Seperti biasanya Kembali lagi, saya akan mengupdate informasi harga bawang merah, terkhusus untuk tingkat petani. Dimana pada saat-saat ini, harga bawang merah di tingkat petani kembali mengalami penurunan. Jadi pada saat ini, bertepatan pada tanggal 17 Juni 2023, harga bawang merah di tingkat petani dimulai dari ukuran kecil dengan kualitas yang bagus itu kisaran harga Rp15.000 hingga Rp17.000 per kilogramnya. Dan ini mengalami penurunan dibanding hari-hari yang lalu. Selanjutnya untuk informasi harga bawang merah di tingkat petani yang ukuran tengah, rata dan memiliki kualitas yang bagus, bagus atau biasa disebut dengan bawang tengah atau sudah mendekati super pada saat ini di tingkat petani yaitu kisaran Rp18.000 hingga Rp23.000 per kilogramnya sedangkan untuk informasi harga bawang merah di tingkat petani yang ukuran super atau biasa disebut dengan super cross yang memiliki umbi besar dengan warna yang cerah mengkilat atau merah merona pada saat ini di tingkat petani mengalami juga penurunan, yaitu kisaran harga Rp 24.000 hingga Rp 25.000 per kilogramnya. Sedangkan untuk informasi harga bawang merah di tingkat petani yang umbi kecil dengan warna yang kurang merah atau warna pudar, pada saat ini di tingkat petani sangat rendah harganya, yaitu Rp 10.000 hingga Rp 13.000 per kilogramnya. Dan untuk harga eceran bawang merah di seluruh pasar atau harga rata-rata di seluruh pasar di Indonesia. Harga rata-rata bawang merah pada saat ini yaitu Rp38.000 per kilogramnya dan untuk harga eceran tertinggi yaitu Rp45.000 per kilogramnya dan untuk harga eceran terendah masih Rp30.000 per kilogramnya. Kemudian informasi selanjutnya itu harga bibit bawang merah yang siap tanam dari jenis paretas bredek pada saat ini masih mahal harganya saran Rp50.000 hingga 55.000 rupiah per kilogramnya sedangkan untuk harga bibit bawang merah dari paretas nganjuk seperti Fauci Thailand atau biasa disebut dengan taju pada saat ini masih lumayan harganya di Rp55.000 per kilogramnya hingga Rp68.000 per kilogramnya pada saat ini. Jadi untuk harga bawang merah di setiap daerah itu pasti berbeda-beda karena dipengaruhi oleh beberapa faktor atau biasa juga dipengaruhi oleh cara ya negosiasi antara Petani bawang merah dengan pembeli bawang merah dan juga sangat dipengaruhi oleh stok dan permintaan pasar setempat atau permintaan dari lokasi tujuan pengiriman bawang merah. Nah, Oke, okay. mungkin seperti itu informasi yang bisa saya bagikan pada kesempatan ini dan bagi sahabat-sahabat tani yang sudah menonton, dimohon partisipasinya untuk memberikan informasi harga bawang merah di daerah kalian agar para sahabat-sahabat tani yang lain dapat mengetahui tentang situasi atau kondisi harga di berbagai daerah karena setiap daerah pasti berbeda harga atau bahkan selisih kisaran 3000 bahkan sampai 5000 rupiah dan yang sudah menonton saya ucapkan banyak terima kasih dan dimohon dukungannya dengan cara menekan tombol subscribe-nya dan jangan lupa dinyalakan loncengnya Biar sahabat-sahabat tani yang pertama tahu tentang informasi atau konten-konten terbaru yang ada di channel Rusta Masale Oke mungkin seperti itu yang bisa saya bagikan pada kesempatan ini Dan kita berharap kedepannya harga bawang merah kembali naik agar para petani dapat mengambil keuntungan dari tanaman bawang Oke, sekian dulu dari saya, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.